Problema finanseiru sai difikuldade ba empreza lokál balun iha munisípiu Viqueque atu implementa obra. Diretór kompañia Kaisen hatete, difikuldade ne'ebé empreza lokál balun iha munisípiu Viqueque hasoru mak finanseiru hodi ezekuta obra, tanba ne'e projetu balun la'o lentu tanba problema finanseiru. Diretór kompañia Kaisen hato'o asuntu ne'e hafoin ekipa tékniku husi Vise-Ministru Infraestruturas, Ministériu Obras Públikas, hala'o sorumutu ho diretór no tékniku kompañia sira ne'ebé daudaun ne'e ezekuta hela obra iha munisípiu Viqueque iha semana ne'e. Ami empreza timoroan, ami ko'alia onestu de'it, onestu de'it. Difikuldade ne'e primeiru liu mak ne'e, primeiru liu mak ne'e, difikuldade ba iha finanseiru. Ne'e mak hanesan ohin ha'u temi liu, temi ona ba. Nia difikuldade kona-ba udan, kona-ba problema sosiais, kona-ba seluk, ne'e segundu. Problema ida primeiru mak ne'e finanseiru. Hatán ba kestaun ne'e, asesór tékniku Vise-Ministru Infraestruturas, Ministériu Obras Públikas, Rui Hernani, esklarese kona-ba kestaun finanseiru sai hanesan baze fundamentál ba obra sira ne'ebé la'o iha terrenu. Ho nune'e Ministériu Obras Públikas buka hela solusaun ba entidade finanseiru sira, ba oin labele akontese tan ho obra sira ne'ebé mak la'o lentu liu no obra ne'ebé paradu ho tempu naruk. Agora, kestaun finanseiras. Kestaun finanseiras ne'e ha'u hanoin ida-ne'e mós fundamentál hotu, tanba ita ko'alia osan, osan mak la iha, buat seluk labele la'o. Tanba só osan iha mak ita bele la'o. Ne'ebé, kestaun finanseira ne'e mós ita tenke sinseru. Iha sinseridade ba malu. Liuliu ita-boot sira tenke sinseru, ita-boot sira-nia an rasik uluk. Ha'u hanoin futuramente sei la akontese hanesan ne'e tanba agora daudaun ne'e, tantu ita buka hela meius halo oinsá mak ita kontakta entidades finanseiras sira-ne'e para buat ida-ne'e labele akontese tan. Bainhira ita-boot sira tuir konkursu, dala ruma bá empresta osan ruma iha fatin ruma, depois tau tiha iha ne'ebá, hatete dehan, oh, ita-boot sira-nia osan maka ne'e. Tanba ida-ne'e hanesan rekizitu para depois bele tuir konkursu. Mas ha'u hanoin ba oin ida hanesan ne'e sei la akontese tan. Talvez ba klase C ita sei bele tolera uitoan, mas ba hanesan B1, B2 ou klase A sira sei la iha toleránsia ba ida-ne'e. Asuntu sira hanesan ne'e, tanba bainhira ita-boot sira, portantu, manán ona konkursu, hakarak ka lakohi tenke ezekuta. Agora manán tiha konkursu, i depois ita-boot sira, tanba la iha forsa finanseira, iha difikuldade finanseira, entaun ita-boot sira tenta bá foti fali, sobu tiha, tantu fa'an tiha projetu ida-ne'e ba iha empreza seluk ida. Ida-ne'e la iha responsabilidade. Tuir loloos, ida-ne'e labele akontese. Ne'e asuntu ida ne'ebé maka karik ba leten. Ou ema ruma keixa, ou informa ita-boot sira, bainhira bá tribunál, asuntu ida-ne'e, kazu ida-ne'e grave tebetebes. Mas ida-ne'e maka akontese buat barak ne'ebé maka agora la'o hela, obra sira paradu, sira-ne'e tenta, tantu la, tanba iha ona difikuldades, husi konkursu ne'e de'it prosesu la loos ona, tanba ne'e mak bainhira ezekuta mós la loos, tanba la iha forsa, portantu, kapasidade finanseira atu hala'o obra sira-ne'e. Tuir dadus ne'ebé iha daudaun ne'e, projetu infraestrutura 10 resin mak la'o hela iha munisípiu Viqueque, husi númeru ne'e foin atinje pursentu 30 resin. Ekipa kobertura, GMN.